Амыр-менди, эргим эш-өөр. Бөгүн бо чурттуң үндезин хоойлузунуң хүнү. Ынчангаш дыштаныр хүн болуп турар. Бо мээң олурар паркым иштинде улус дыка хөй. Хоойлуну 1946 чылдың ноябрьның 3-те чонга чарлаан. Оон 1947 чылдың майның 3-те күш кирген болуп турар. Ынчангаш бөгүн дыштаныр хүн, чон калбаа-биле байырлалды ажыглап, дыштанып турар. Улус дыка хөй болуп тур. Бо күскү хүннүң бир чылыг хүнү болгаш, улус амырап, өг-бүлези-биле дыштанып чоруп турар. Эки дыңналып турар ирги бе? Чүге дизе ам даштыгаа безин бо эриннер аасты, думчукту шывар болгаш, маскалыг кылаштаар. Ажы-төлү-биле дыштанып, ойнап, эштери-биле эки хүннү эрттирип, мынчап чоруп турар. Тудуп алгаш, туттуруп, кылаштап чорумда, өжүп калды. Бо орук дургаар дыка хөй тергелер. Шупту тергелерлиг чедип келгеш, агаарлап, ойнап тургустун ол. Тергелер шуут дургаар долдур чыскаапкан. Бөгүн дыштаныр хүн-даа болза, чамдык улус ажылдап турар. Ынчангаш бо хүн хүннеп турда, мен база бичии агаарлапкаш, кежээ чангаш ажылдаар деп шиитпирлеп алган мен. Дыштаныр хүнде ада-иези-биле кады ойнап, дыштанып чоруп турар. Ажы-төл амырап турар. Чогум улуг хүн боорга-ла, бо парк ишти база ажы-төлү-биле кады келгеш агаарлаарлар ада-иези. Бар чыдар ыяжым алдыналы берген гинкго ыяжы хевирлиг. Бо ногаан гинкго, ам дуу ол ындында саргара берген. Өске чараш гинкго. Чаражын. Бо ам-даа саргарбаан. Бо саргара берген. Бо ыяштың үрезиннери күзүн ол черже дүжерге, улус агаарлап кылаштааш базып кааптар. Ынчангаш күзүн мындыг парк ишти чыдыг болур. Мен баштай чүге чытталып турар ил деп кайгап турган мен. Оон эжим чугаалап берген. Каъттары азы үрезиннери ындыг болган. Көөрге кат ышкаш. Оон дүжүп бадар. Баткаш черге дүжер. Черге дүжерге кижилер базар. Чымчак тоорук ышкаш үрезин базыптарга, мышпырылгаш, чыдый бээр. Демин мен базып алдым база. Дыка чидек чыт. Ам чогум ону чемге база ажыглаар. Ол шак ол үрезин. Мен дыка ынак мен ол чемге. Мындыг-дыр, ынчангаш күскү чылыг хүн. Шупту агаарлап дыштанып тур. 合わせてマナーをお守りくださいますようご協力をお願いいたします。 Дыка солун, ынчаар чүктенип алгаш, халдып чоруптарлар. Ынчаар сөөртүп алгаш кээр дээн бо улус. Дыка тускай ындыг тергелерлиг боор. Мында чүү көрүп болур дээрге, бо чазын частыр кады кара-кара хаак ышкаш деп турар чечектерим күзүн база частыр болуп турар. Чылда ийи катап, үш катап суг частып кааптар. Чылыг чурт болгаш. Чаа, ынчангаш бөгүнгү база бо дорт чугаамны мынчаар төндүрүп тур мен. Эки тура силер, бүгү дег экини күзедим, кадык болуңар.